ezinjengezoba wena uthobeke. Haleluya. Amen. Useve. Haleluya. Amen. Ube ngumkhonzi. Haleluya. Amen. Ukukhonza, ukuseva into enjengoba ungena apha emnyango qala ngokugena izitulo kuseva. Haleluya. Amen. Ukuseva into enjengoba uma umfundisi akayithanda ndawo lithela ke kwayifanye inkonzo ade ngena yena umfundisi athathelwe ibag. Amen. Amen. Icanga lemoto livale ngonye umuntu. Amen. Ade ngena fama uqhubela premium mntana iqhuke ngomnye umuntu. Amen. Athi efanele uthatha iBhayibheli azoshumayela. Uthe sabiza umfundisi ithanda ukuthi iBhayibheli umfundisi afike seyilapha. Lana uthini? Kukuseva. Haleluya. Amen. Nayo inamandla yokuqhakamsisa labani? Nothixo. Yilana enziwa uYoshua uMoses. Haleluya. Amen. Into eyidibanisa uYoshua noMoses. Wayesino uMoses xa eqala etabeni uYoshua aphathe iBhayibheli kaMoses, aphathe imbatata kaMoses, aphathe intonga kaMoses. uMoses anyuke etabeni ababele ematyeni. uYoshua uphethe ezazini wenza ntoni? Uyaseva. Haleluya. Amen. Like yona ekonze sasikhonza kuyodala ndandide ndithathe nemike kamfundisi ndihambe nani fe ndifake iperfume ndifake isiport kule ndawo enzeba xa eyinamathe ithifele ingabikho iruse kule ndawo. Haleluya. Amen. Ndithathe lamanto ndoyiclean ndihlambe yasport sifake nespray abantu asithi imnukisele kamandi. Amen. Haleluya. Amen. Lande yandibangela uba nami kimi ndibayibokhe njengaye. Haleluya. Amen. Yandibangela uba njeba ngithenga uthile nami ndikwazi uthini uthethe nothixo. Haleluya. Amen. Uthe uthini? Ukuseva. Haleluya. Amen. Uboba hey umfundisi ubilile pha kudala ishumayela. Ngoba azama ukukhula ibhaki. Lebhaki kade akwazi ukukhula because uphethe imaki, uphethe ithefu, uphethe nemike le ndawo. Haleluya. Amen. Uvele wena nxa ufuna ukukhula ibhaki umncedi ngathini? Ngolo hlobo uyathini? Uyaseva. Uvele qolo okay into mandenze kuyatshisa enkonzeni ngoku. Bakhe ndiyovula icabo kubethe umoya pha uyathini? Uyaseva. Uqoma nditshayele okanye xa uphunya ndithini nditshayele yathini? Uyaseva. Haleluya. Amen. Zininzi ke into onozenza njenge-sacrifice. Uthonye umzalwane weyilapho igiye kodwa upasa amahlathi yena waqomba kudala sisokola phe endlini umfazi wafe wathi ngemini ethile kuze wafe inkonzo ethile enkonzweni enegama ye-event wathi okay abazali bangabethi namali ezokwenziwa phaa kulaa event mna nomfazi am sizawupheka. Amen. Amen. Bathenga nge-10 kg ye-rice bathenga inyama namazambane emva koba baphakela wonke umntu wayesenkonzweni. La 10 kg yade yashiyeka, la 10 kg yenyama yade yashiyeka. Bakhathi ibhizi wonke piece 1 piece 1 nebhanti amazambane eyi-1 bakhathi izambane phakathi onela bonke abesenkonzweni. Laa nto ihamba ngelo phasi amahlathi abe nomntana engenayo umntana. Haleluya. Noma nimbone ngowelapha la mfundisi. Haleluya. Amen. Wazindlela wethe elapha. Haleluya. Amen. Laa nto ukwenza ntoni? I-sacrifice. Haleluya. Amen. So ukwenza intaba, ukwenza i-sacrifice, ukwenza i-fasting, ukuseva, zinto ezithini ezikunika isiqiniseko sokuba yathini ngoku uzamazama noThixo ukudibana naye. Haleluya. Amen. Enye into encedayo leba umhlawumbe mina ndithandazela abantu wena awugula khona bangabathandazela but uze. Haleluya. Amen. Ufuna uba nathi uqhele ukuthetha namathini athethe nawe. Haleluya. Amen. Yabona uba ume apha umntu umhlawumbe wenza izolo kakhulu athi phezu kwenu umoya okuye uyakwazi ungena kuni. Haleluya. Amen. Okay mandithi if kungahamba apha umntu watshaya intsangu umzekelo alinxebhodla intsangu nizayive iyanuka. Amen. That means laa nto ayityileyo yena iyothini iphumela kuni ngoku. Haleluya. Ave bhodla laa mbhodlwane yawuba heyi ayazi nokusela. Amen. So nam soba lapha zethi bhodla umoya ungena ungena phi? Apha kuni. Haleluya. Amen. So ndibeka izandla abantu pha awugula ulengxaki but xa beyizandla yaqoka okay unentambiso laa mntu lowo. Xa bengathi nama ndiyenze lo mntu athini ndizoba nentambiso. Haleluya. Amen. Nampi noThixo nepha kuye. Nama ndiyazi bezange zibaza ntoni? Ndizonothixo. Nampi namandla nenxebeko isandla umuntu uyaphila. Nama ndiyenze bakade betha lo mntu athini aphile. Lenye ihlobo lathini elo lokuqhankamisela noThixo umve. Haleluya. Amen. Manje ngicela into ezininzi. Haleluya. Amen. Ngifuna uba kule service namhlanje singathi uThixo kade kulugalo.
Ezankolo ezitshwayo zithanda incamsankosi yabona ngeningayo kuso. Haleluya. Amen. Ngifuna sithi uThixo wami. Haleluya. Amen. Ingakwazi ngoThixo wasemabheleni ngokulunga. Haleluya. Haleluya. Amen. Konke inkonzo uthi kodwa ubani wena wakudaba ephi kanti? Amen. Yilani izawubangelwa xa usumela uma ulinganisayo lapha uba manje sithi ngishumele nawo uma sithi ngo amen. Amen. Kanti uthi ngaphambi ngaphambi umlenze one wena usumelayo. Amen. Amen. Njengoba ibazalwane ngoba esumelayo. Kodwa esumelayo. Wayeyi-one utata wayesumela kanje lapha. Awuthiwa nguWesley. Amen. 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 Ewesile. Amen. Wayesindisiwe. Amen. Wayenesifuba. Amen. Wayeshumela ngesumela because wayesifuba. Bonke abafundi lapha nawo betheni. Benzalani? Amen. Abafundanga uThixo, abafundanga uThixo bafune la tata. Bafane belinganisa la tata. Hallelujah. Amen. Kanti ngavecela beshumayela ivesi ethi fundani apha kum ndithobekile. Kutho bani? uYesu. Akathanga fundani kuPawulos. Akathanga fundani kumfundisi wethu. Uthe fundani kubani? Kum mna ndinguYesu. Amen. Wathi umthwalo wenu uzovela ube lula xa litheni? Xa nifunda kum ijoko ethini? Ibe lula ngoba litheni? Nifunde kum. Hallelujah. Amen. Wathi uPawulos abanye aba bathi mna ndingo-Apollo. Bathi abanye mna ndingaKefasi. Bathi abanye ndingaLugalo. Bathi abanye ndingaPastor bani. Abanye ndingamfundisi ubani. Abanye ndingamprofeti ubani. Akukho noyi-one kabantu babizayo owafayo emnqameleni ezweni. Hallelujah. Amen. Uyi-one nguYesu yedwa. Hallelujah. Amen. I mean singakwazi ukufunda emfundisini okanye emzalwane osecanga kwakho but sifumane bani? uThixo. That means if ubone nenzayo erongo suyithatha. Hallelujah. Amen. Thatha uthi phela uthini endikunika yena. Hallelujah. Amen. Ngoba abethweni bezo nimele bani? uThixo. Bantu abantu besilungu yi-man of God, yindoda kaThixo, ayondoda yayo. Hallelujah. Amen. Mose isiXhosa sithi umntu yinkunzi ukuthini? Ukuzazi. Hallelujah. Amen. Thina akasonkunzi uzazi. Hallelujah. Amen. But sizi-men of God. Hallelujah. Singamadodana kabani? kaThixo. Kulindeleke izinto zakwaThixo apha kuthi. Hallelujah. Amen. Ihambo yethu, ukwenza kwethu, ukuthetha kwethu zinto zaphi? Zasezulwini. Hallelujah. Amen. Ngubani uyazile laa nto kuthiwa yi-character? Hallelujah. Amen. Yazi sinazo i-character. I-character yindlela yoziphatha. Hallelujah. Amen. Sasike sashumele ngayo mfana uyayazi. Hallelujah. Amen. Lihlobo wena uba uziphethe kanjani uwedwa, uziphethe kanjani unabantu abaninzi, uziphethe kanjani ekuhlaleni, uziphethe kanjani emsebenzini. Isimilo sakho sineliphini ihlobo na. Amen. Amen. uThixo ke akahlali noba umuntu unesimilo esinjani na. Amen. Amen. Okanye akacommunicate noba umuntu unesimilo esinjani na. Hallelujah. Amen. But xa usiya ebantwini bakaThixo lezo zinto zakho noba sinjani uthi kuyakwazi uthini asilungise. Xa usithatha ngosinjalo uThixo mna ndikwazi ukuziphathela ngokwam eyabo impilo uthi yathini uyandinceda. Hallelujah. Amen. Ukhona umuntu ocinga ngoba athi xa ndiyiphatha ngokwam impilo yam yathini iyaduka. Ngoku ndinika bani? uYesu impilo yam. Ngoba mna xa ndiziphatha kwam iyaduka so ndinika bani? uYesu. And then uYesu othini uzayilungisa ngokwakhe acula ingoma ncefuma ndimbona pha kum ehlaba inhliziyo yam. Hallelujah. Amen. Ngoba hlobo ngokuthi setheni sekamncedile. Once uze imithwalo yakho inzima ujika imithwalo yakho ilula ngomso thethe ngoThixo qhagamsela naye. Hallelujah. Amen. Into ilungisa intoni? Character. Right. I-character ilungisa